Elin ydw i a croeso nôl i'r sesiwn ddrama. Nawr, heddiw, rydyn ni am ganolbwyntio ar cymeriadau, characters. Nawr, ble gallwn ni ddarganfod cymeriadau? Where can we find characters? Gallwn ni weld cymeriadau mewn amryw lefydd. Gallwn ni weld nhw mewn llyfrau, ar y teledu, mewn ffilm. Ond, ydych chi eisiau clywed cyfrinach? Ni gyd yn gymeriadau gwahanol? Ydyn wir, mae pawb yn unigryw, yna beth sydd yn neud i'r byd yma ni'n byw arni yn le ffantastig, achos ni gyd yn wahanol. Felly, mae yna gymeriadau yn ein bywydau bob dydd. Oes wir. Nawr, wrth actio fel cymeriadau, mae angen i ni fod weithiau yn cymeriadau mawr, ond weithiau cymeriadau bach. Gallwn ni actio fel anifeiliaid, allwn ni actio fel, unrhyw beth. Felly beth amdani, beth am i ddechrau drwy actio fel brenin neu brenhines. Nawr, pan mae'n ni'n meddwl am cymeriadu a cymeriadau, mae angen meddwl am y gwyneb, beth mae'r gwyneb yn neud, beth mae'r llais yn neud, ac hefyd beth mae'r corff yn neud. Felly, wrth feddwl am brenin neu brenhines, beth am i ni feddwl am siwt y bydden nhw'n cerdded? A bydden nhw'n cerdded gyda'i cefnau fel hyn? Sa'n credu ni, bydden nhw'n cerdded yn syth, dwi'n credu. Cerdded ac yn araf hefyd. Syth ac yn araf. Cerdded, cerdded, cerdded. A wedyn, beth am y llais? Wel, mae yn draddodiadol o bosib mae brenin neu brenhines yn swnio fel hyn. Helo, siwmai, helo, siwmai. Iawn, felly beth am i ni'n gerdded nawr yn araf a cefnau fyny? A chwifio, helo, siwmai, helo, siwmai. Ffantastig. Nawr, beth am y gwyneb? Gwyneb siriol? Gwenu? Fi'n credu ni. Felly, brenin neu brenhines, cerdded yn araf bach, helo, siwmai, gan wenu. Ffantastig. Reite, beth am y cymeriad nesaf? Beth am gymeriad fel Siôn Corn? Iawn? Mae Siôn Corn yn ddyn ffantastig yn dweud. Felly, beth am i ni actio fel Siôn Corn? Fi'n credu bydde fe'n dal sach ac yn cerdded fel hyn. Ho, ho, ho! Da iawn, a chi'n gweld mae'n llais i hefyd wedi newid. Felly o aros yn syth fel brenin neu brenhines, helo, helo, i fod yn Siôn Corn. Ho, ho, ho! Ffantastig. A beth am yr un ola? Beth am fod yn robot? Nawr, beth mae'ch corff chi'n neud yn wahanol y tro yma, sgwn i? Cerdded yn araf. Ac eich llais chi hefyd. Eich llais chi, beth mae'ch llais chi'n neud? Helo, fy enw i ydi Sian Elin. Cerdded yn araf ac yn aros yn stond. Da iawn. Felly, nawr, dwi am weiddi brenin neu brenhines, Siôn Corn neu robot, a fi eisiau chi wneud llun llonydd iawn, freeze frame, llun llonydd o ba gymeriad i chi, ac hefyd pa siap. Pa siap y maen nhw'n creu. Felly, os yw brenin neu brenhines, aros yn stond, gan chwifio, robot, ac hefyd Siôn Corn, pwyso nôl ychydig. Felly, pawb i gerdded o gwmpas, ac yna'r un cyntaf newn ni ydy robot. 3, 2, 1, llun llonydd. Da iawn. A beth am y tro yma cerdded eto? Beth am brenin neu brenhines? Helo. Cefn stond, ffantastig. A cerdded eto. Ac yn olaf, Siôn Corn. Ho, ho, ho. Da iawn bawb. A dyma ni, cymeriadau characters. Mae'n rili bwysig pan mi ni'n actio fel cymeriadau gwahanol, ein bod ni'n trial cerdded fel nhw, bod ni'n ceisio siarad fel nhw, ac hefyd bod ni'n trial gwneud gwyneb fel fydden nhw'n neud, iawn. Felly ewch amdani, a cofiwch, ni gyd yn gymeriadau, sydd yn gret o beth.